Sai byth yn cofio bod yn berson oedd yn hapus i ystod mewn un lle am hir o gwbl. The opposite. Oedd wastad cwestiwn, mae wastad angen i trial ffigro mas beth yw'r byd yma ni'n byw. A sut mae'n gweithio. Oes dim pobl yn y byd heb hanes da a drwg, a mae Cymru'r un peth. Ar ôl bu farw Dylan Thomas, oedd pobl yn troi cefnau nhw at Dylan Thomas, achos oedd e wedi, his reputation was sullied. Ac oedd yn Colin Edwards yn hyla blynyddau yn galw mas at teulu Dylan Thomas, ffrindiau Dylan Thomas, pobl o Dylan Thomas, wedi gweithio da a wneud cyfweliadau ar tap. A mae hwnna i gyd yn y llyfrgell. The voice you hear now is that of Mrs. Florence H. Thomas, who is the mother of Dylan Thomas, and I'm hoping that Mrs. Thomas will tell us something about Dylan as a young man, going back to his early days and his school days. Llais Wncl Colin, T. Cerys fyna. Ife fe sy'n gyfrifol de am y diddordeb yma gyda popeth yn ymwneud â Dylan Thomas i waith e phob peth? Licsyn i ddweud ond actually gwir yw, o'n i'n eistedd bwys coeden Nadolig yn America pryd o'n i'n byw fyna, a oedd ornament bach ar y goeden, miniature o A Child's Christmas oedd e, a o'n i'n feichiog ar y pryd, a o'n i'n jyst y lawr a jyst darllen e, a wedi absolutely mopio dy fe. Dy'r iaith a dy'r hiwmor a'i gariad tuag at fellow man. Ond y cysylltiad teuluol yna hefyd, a nath Uncle Colin, dyma nhw rhan, achos mae'n gasglu'r helaeth. Oriau, canodd oriau o recorded. Beth oedd e eisiau wneud? Oedd hwn yn y late 50s, early 60s, ac oedd e wedi sylweddoli bod reputation Dylan Thomas ddim yn dda iawn ar y pryd, Ac oedd e ddim eisiau bod pobl yn mynd i farw heb gael stori, trial gael y full idea beth oedd e fel dyn. The good and the bad, but the full image, na'r just the headlines. So dyma fe mynd ati i gwrdd ar teulu mam Dylan Thomas. Ie, gwti Dylan's mother. Florence, ie. A pobl oedd yn gweithio ffrindiau, a dyma'r casgliad wedyn. Yn ddiogel yma yn y Llyfrgell Genedlaethol erbyn hyn. Fi'n gwybod bod ti'n moyn edrych ar hynna, ond allai lusgo ti fan hyn yn fynyd? Mae eisiau edrych ar llaw ysgrifennu. Fi'n gwybod ti'n moyn edrych, fi'n gwybod. Sori. Achos ti'n cofio Uncle Colin, o ti'n cofio eisiau popeth. Da iawn. Oedd e'n byw yn Canada, ond oedd e'n dod draw, a pryd oedd e'n dod draw, oedd e'n aros dyn ni, a wedyn oedd e'n gweithio fel journalist hefyd, so oedd lot o straeon da Uncle Colin, lot. Wel, dwi'n moyn i ti edrych ar hyn nawr. Dwi'n meddwl byddi di wedi gweld hyn o'r blaen, achos be ni moyn dangos i ti nawr yw be ni'n meddwl yw'r cyhoeddiad cyntaf o unrhyw ddarn o waith gan Dylan Thomas. Oh, really? Dim School Magazine? Ti wedi gweld yde? Falle. Mae gen i ambell un adre. Wedi gweld popeth. Wel, mae hwn yn mynd nôl â ni i Dylan Thomas yn 11 oed. Ti wedi weld yde, wyt ti? Dwi jyst yn marw i weld beth ti'n mynd ddangos i fi, achos... So, ysgol ramadeg Abertawe. Dyr Amanda, gyd i ddarllen e. Dylan Thomas yn 11 oed, darllen hwnna. Dwi'n gwybod. Of course bod i wedi gweld e. The song of the Mischievous Dog. There are many who say that a dog has its day and a cat has a number of lives. There are others who think that a lobster is pink and the bees never work in their hives. There are fewer, of course, who insist that a horse has a horn and 2 humps on his head. And a fellow who jests that a mare can build nests is as rare as a donkey that's red. Yet, in spite of all this, I have moments of bliss, for I cherish a passion for bones. I mean, mae humor yn ridiculous. Yn 11 oed, cofio. And though doubtful of biscuit, I'm willing to risk it. And love to chase rabbits and stones. But my greatest delight is to take a good bite at a calf that is plump and delicious. And if I indulge in a bite... I've missed the rhythm now. No, Tien. But my greatest delight is to take a good bite at a calf that is plump and delicious. And if I indulge in a bite at a bulge... Let's hope you won't think me too vicious. Mae Cerys Matthews allan neud hwnna. Na, ond mae'n ffantastig. So D.M. Thomas, Marlais Thomas, 3A. Dyna ddechrau arni, di fa? Dyna'r un gyntaf fath yn y
magazine, ond wedyn nath e dod yn charge efo'r magazine, a oedd lot fawr yn dod mas yn magazines. And, mae'n wonderful. Achos dyna'r thing efo Dylan Thomas, sense of humour. Tyma, beth oedd yn diddori Dylan Thomas, oedd un person bach o fewn y universe, infinite fath o universe, ond dwi'n gweud infinite, oedd e'n ymdopi yn feddwl bod finite energy levels, ac yn i gyd darn o'r universe mawr yma, and when we die, we become another part of the universe. A chi'n gweld hwnna eto ag eto yn ei waith e? Wel, wrth i ni drafod marwolaeth, dyr y da fi fan hyn, ni'n mynd mlaen i 1953. Efrog Newydd, a'r Chelsea Hotel, a dwi'n mynd i agor y bocs yma nawr. Ac ynddo fe, dyma oedd eiddo Dylan Thomas yn y Chelsea Hotel pan fi oedd e farw. A mae gyda ti'r hawl heddi i edrych trwy'r bocs yma i weld beth oedd gyda Dylan Thomas pan fi farw yn 1953. Ti'n alright? Ie, mae hwnna'n amazing. Gai wynt fe, achos oedd e'n smygu. Goodness. Oh my goodness. Oh, beth yw hwn? What? Bill? Oh, it's gambling. Horses. Skeeter, gaze the word. Shermans. Well, just diddorol I weld beth oedd e'n cadw, right? Wel, arwr ti'n efo, Dylan Thomas. Well, mae gymaint o cariad yn ei waith e, you know. A mae'n caru bywyd, warts and all. Pethau ddim yn berffeth yn y byd, y bydd e byth yn berffeth yn y byd, ond os mae ydych chi digon o gariad, the only hope sydd ni, really. O, Cerys. Deimles di hwnna. Sori, fi'n gwybod o ti'n mynd disgwyl hwnna, fe deimles di fe.